Live streaming is on. Okay, good morning, everyone. And now we study Unit 3 for the second time. And the Unit 3 is about that's life. Okay, in this unit, you are going to learn about families, about tell the news, especially recent news, and discuss about life event, and also learn the expression of goodbye and make plans. And also learn the grammar is present perfect and past perfect. Okay. Okay, now everyone look at the pictures here. We have a photo of a family. Do you know who are the people in the pictures? And what do you know about this family? Okay, អ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់មនុស្សនៅក្នុងរូបថតនេះទេស្គាល់ទេទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងរូបថតហ្នឹងបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនស្គាល់ខ្ញុំអាចប្រាប់បានគឺជាគ្រួសាររាជវង្សនៅប្រទេសអង់គ្លេស We can say in English that this photo is about a family in the UK and the royal family. The head of state of the UK. Okay, in the middle is Queen Elizabeth II, and on her left hand is her husband named Philip, and this is Prince Charles, and this is Anne, the sister or the daughter of Queen Elizabeth, and these are also the two princes. Okay, so look at number 2, exercise 2. You have to listen to people talking about the pictures, and you have to underline the family words that you hear, and then you can check your answer. Okay, អ្នកទាំងអស់គ្នាតាមរយៈរូបភាពនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគូសបន្ទាត់ពីក្រោមនៅពាក្យស្ដីពីគ្រួសារហ្នឹងបានទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអូខេគឺពាក្យទាំងអស់នេះមានដូចជា husband មានន័យថាប្តីឬស្វាមី Okay, brother-in-law, kids, only child, grandchildren, wife, mother, grandmother, grandsons, father, children, and daughter-in-laws. What we mean by in-law, everyone, here in-law mean by marriage. For example, your brother's wife is your sister-in-law. In-law បកប្រែថាសាច់ថ្លៃជាងកាលយើងបកប្រែថាថ្លៃជាងកាលយើងបកប្រែថាក្មេកដូចជាម្ដាយក្មេក mother-in-law ឪពុកក្មេក father-in-law យាយក្មេក grandmother-in-law ដល់ពេលសម្រាប់ស្មើគ្នាយើងហៅថាsister-in-law ហ្នឹងប្អូនស្រីថ្លៃ brother-in-law ប្អូនប្រុសថ្លៃចឹងទៅប្អូនថ្លៃណាប្អូនថ្លៃប្រុសប្អូនថ្លៃស្រី in-law sister-in-law brother-in-law ឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្ដាប់ listening មួយមនុស្ស2នាក់បាននិយាយហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ឮហើយសូមគូសបន្ទាត់ពីក្រោមពាក្យណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាឮក្នុងប្រអប់នេះណាដែលមានទាំងអស់មាន12ពាក្យប៉ុន្តែការគូសបន្ទាត់ពីក្រោមមិនមែនទាំង12ទេតែមួយចំនួនទេណាអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាដូចតទៅOkay, wait a moment. The listening is working on. Wait a moment. Okay, let's start. Unit 3, page 26. Exercise 2. What do you know about Queen Elizabeth's family? Well, I know that her husband is Prince Philip, and they have 4 children, Charles, Anne,
Andrew, and Edward. And grandchildren? I think she has 8, but the most famous ones are her grandsons, William and Harry. Their mother was Princess Diana, right? Yes, Diana was married to Charles. They had 2 kids. So Princess Diana was the Queen's daughter-in-law? Exactly. Okay, what do you hear? Okay, I will play again for you and with the translation. Everyone, start listening again. 3. Page 26. Exercise 2. What do you know about Queen Elizabeth's family? Well, I know that her husband is Prince Philip, and they have 4 children, Charles, Anne, Andrew, and Edward. And grandchildren? I think she has 8, but the most famous ones are her grandsons, William and Harry. Their mother was Princess Diana, right? Yes, Diana was married to Charles. They had 2 kids. So Princess Diana was the Queen's daughter-in-law? Exactly. Okay, so what word you hear everyone តើយើងឮពាក្យអីខ្លះអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, one husband, right? Brother-in-law? No? Or yes? Kid? Kid? Okay, kid? Yes, kid. Okay ពីព្រោះខាងយើងសេវាខ្សោយខ្ញុំឲ្យយើងមើលតាម YouTube ក៏បានដែរណា Okay. This is link YouTube. Okay, សុវណ្ណមេលាអាចមើលតាម YouTube បានណាកុំភ្លេចអ្នកមើលតាម YouTube ដាក់ ID និងឈ្មោះណាដើម្បីយកវត្តមាន Okay, kid. About only child? No. Grandchildren? Did you hear grandchildren? Okay, yes. And did you hear wife? No, we don't have wife. And mother? Yes. And grandmother? Yeah, no. And grandson? Yes. And father? No. And children? Yes. And daughter-in-law? Yes. So in the word we have husband, kid, grandchildren, mother, grandson, children, daughter-in-law are spoken in the conversation between 2 people talking about the Queen Elizabeth family. Now we have the word 12 words. So can you divide them into the group of male, group of female, group of male or female? Okay, so husband is male. How about brother-in-law? Brother-in-law? Yes, also male. Brother-in-law. And about only child? About kids? A kid we don't know male or female. And only child? Yes, we don't know male or female. And grandchildren? Yeah, male or female. And wife? Female. Wife, female. And then mother? Yes, mother also female. And grandmother? Also female. And then father is male. Father. And then children, yes, male or female. And father and daughter-in-law, female. Okay, female. Daughter-in-law.
with hyphen everyone we need to use hyphen for in-law in-law យើងត្រូវប្រើសញ្ញាត្រេនឹងអង់គ្លេសហៅថា hyphen អ្នកទាំងអស់គ្នាជួយឆ្លើយជួយនិយាយប៉ុណ្ណាដើម្បីកុំឲ្យខ្ញុំនិយាយម្នាក់ឯងហត់ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់អាណិតខ្ញុំទេអត់អាណិតខ្ញុំទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាណិតគ្រូផងណាមកគ្រូនិយាយម្នាក់ឯងហត់អូខេបរិយាធំអ្នកទាំងស្រួលមើលណាអូខេឥឡូវយើងមើលដល់កន្លែង listening ម្ដងអ្នកទាំងអស់គ្នានេះ before listening look at the photo សូមមើលរូបភាព who do you think the people are អ្នកទាំងអស់គ្នាគិតមើលតើអ្នកទាំងពីរហ្នឹងមនុស្សទាំងពីរជាអ្វីនឹងគ្នាជានរណាណា what do you think they are thinking about តើយើងគិតថាអ្នកទាំងអស់ពួកគេកំពុងតែ talking about ពួកគេកំពុងតែនិយាយពីអី okay one the men are co-worker all friends or brothers your answer is what is your answer okay មួយគៀងស្ដាប់ឮតើមួយគៀងនោះគាត់ថានិយាយបានអត់អីនិយាយបានអត់តែអត់អីស្ដាប់ឲ្យតែស្ដាប់ឮណាដូចអ្នកចូលក្នុង YouTube ចឹងស្ដាប់ឮប៉ុន្តែនិយាយមិនបានណាអូខេអញ្ចឹងមួយគៀងក៏ដូចជាអ្នកនរគ្នាបើនិយាយមិនបានអាចឆាតបានណាឆាតបានហើយបើចង់និយាយបានចង់ស្ដាប់ឮបងអូនអាចមានតែធ្វើតាម setting ដែលខ្ញុំបានបង្ហាញនៅក្នុងវីដេអូ clip ដែលខ្ញុំបានបញ្ជូនឲ្យមើលកន្លងមកឬនៅតែមិនបានទៀតបងអូនអាចមកសាលាមកខ្ញុំធ្វើឲ្យធានាថាបាន 100% បើសិនជាអាចមកបានណាពួកឯងអ្នកដែលមកគឺសុទ្ធតែបានជោគជ័យទាំងអស់កន្លងមកណាអូខេអញ្ចឹងមើលទាំងអស់គ្នា answer is what you know the answer they are all friends yeah they are all friends they are all friends okay okay the men are talking about travel and sport work and family passion and movies they're talking about work and family okay បើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយអត់ឮអាចផ្ទៀងចម្លើយមើលណាត្រូវឬអត់ឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមយកពាក្យទាំងអស់នេះមកបំពេញណាមកបំពេញនៅទីនេះអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ទាយមុនសិនបំពេញមុនសិនចាំស្ដាប់ក្រោយអូខេDylan hi Ken long time no see yeah I have been here since last summer so one how it's going how answer is how have you been how have you been អ្នកទាំងអស់គ្នា how have been ដូច how are you អញ្ចឹងតើអ្នកសុខសប្បាយទេប៉ុន្តែមិនបានគេប្រើ how have you been ពីព្រោះថាជាមិត្តដែលបែកគ្នាយូរជាមិត្តដែលបែកគ្នាយូរយើងប្រើប្រយោគបែបនេះ how have you been ណា how have you been មិត្តដែលបែកគ្នាយូរណា how have you been how have you been okay great we have a new baby son and we moved last year wow congratulations but answer what about you yeah what about you ហើយចុះអ្នកវិញណា what about you ហើយចុះអ្នកវិញ for what have you been up to for what have you been up to okay what have you been up to តើអ្នកស្ថិតក្នុងសភាពបែបណាហើយឥឡូវមានន័យថាមិនហើយឥឡូវហ្នឹងអ្នកការងារអីមិនហើយចង់និយាយអញ្ចឹងណាឆ្លើយមកវិញ not much really អត់មានអីច្រើនទេ we still live in the same place and no kid yet យើងនៅកន្លែងជាមួយគ្នាហើយអត់មានកូនទេ just a cat មានតែឆ្មាមួយ I was in the US for a couple of weeks last month for work yes I have always wanted to go there and then this opportunity came up and you
Okay ចម្លើយគឺ are you still working in the bank okay are you still working at the bank yeah I've been there for 5 years now really time fly ថាពេលវេលាលឿនមែន time fly ពេលវេលាលឿនមែនណា time flies អូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ស្ដាប់មួយខ្ញុំនៅលើ conversation នេះហើយមើលការបកប្រែណាអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ដូចតទៅ 27. Exercises 2 and 3. Dylan. Hi, Ken. Long time no see. Yeah, I haven't been here since last summer. So how's it going? How have you been? Great. We have a new baby son, and we moved last year. Wow. Congratulations. Thanks. But what about you? What have you been up to? Not much, really. We still live in the same place and no kids yet. Just a cat. I was in the US for a couple of weeks last month. For work? Yes. I had always wanted to go there. And then this opportunity came up. And you? Are you still working at the bank? Yes. I've been there for 5 years now. Really? Time flies, doesn't it? Yes, you're right. Anyhow. Okay, you see, this is the conversation between two old friends. They are speaking in British accent. ពួកគាត់និយាយភាសាអង់គ្លេសតែបែបតង់អង់គ្លេសមិនតង់អាមេរិកាំងទេណាតែយើងរៀនកន្លងមកគឺជាប្រភេទតង់អាមេរិកាំងអូខេអ្នកទាំងអស់នេះមើល vocabulary life events ព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងជីវិត Okay, read these two sentences. Which sentence describe Claudia now, her state, and which sentence describe her action or event? Okay. ចឹងមួយណាជាស្ថានភាពមួយណាជាព្រឹត្តិការណ៍ឬក៏សកម្មភាពស្ថានភាពមានន័យថាសភាពរបស់គាត់លក្ខណៈសម្បត្តិលក្ខណៈជាមនុស្សរបស់គាត់ហ្នឹងហៅថាស្ថានភាពណាគាត់ជាមនុស្សប្រភេទអីយ៉ាងម៉េចហ្នឹងហៅថាស្ថានភាពទៅពេលសកម្មភាពឬក៏ព្រឹត្តិការណ៍គឺអ្វីដែលកើតឡើងចំពោះនាងឥឡូវហ្នឹងពេលហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹងនាងកំពុងរៀបការអញ្ចឹងយើងនិយាយថា Claudia got married អាហ្នឹងគឺជា action គឺជា event ដល់ពេល Claudia is 27 years old ហ្នឹងគឺ her state គឺលក្ខណៈរបស់គាត់ជាមនុស្សអាយុ27ឆ្នាំណាលក្ខណៈមានន័យថាជាមនុស្សប្រភេទអីឥឡូវយើងមើលក្នុងលំហាត់នេះ read the word and phrases into two groups put the word and phrases into two groups គេឲ្យដាក់ពាក្យឬក៏ clear ហ្នឹងទៅក្នុងពីរក្រុម then listen to check your answers also add your own examples okay but before we listen everyone look at English Express មើលការរៀនភាសាអង់គ្លេសបានលឿន except for be born គេឲ្យយើងចាំលើកលែងពាក្យ be born ចេញ be plus participle or adjective describe a state មានន័យថាប្រើ be បូកនឹង participle គឺឬក៏ជាគុណនាមពីពណ៌នេះអំពីលក្ខណៈរបស់មនុស្សណាเอามาថា my sister is employed បកប្រែថាប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំជាមនុស្សមានការងារធ្វើអញ្ចឹងតែពេល get បូកនឹង participle ឬបូកនឹង adjective មានន័យដូចគ្នាប៉ុន្តែ describe action និយាយពីសកម្មភាពមានន័យថាទើបតែកើតឡើងថ្មីហ្នឹងណា she got divorced last year នាងទើបតែលែងលះគ្នាកាលពីឆ្នាំមុនអូខេបើសិនយើងដាក់ she was divorced verb to be វិញមានន័យថាគាត់ជាមនុស្សលែងលះគ្នាជាលក្ខណៈរបស់គាត់តែបើ got divorced មានន័យថាជាសកម្មភាពលែងលះអញ្ចឹងមានន័យអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងស្រួលបែងចែកទេកន្លែងនេះយើងដាក់ be born មួយគេពេលហ្នឹង get ទាំងអស់ even ណាអានេះយើងដាក់ be lie គេពេលហ្នឹង be ទាំងអស់ហើយខុសពីប្រើ be គឺក្នុង even ដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ស្ដាប់តែម្ដងដើម្បីដឹងនៅចម្លើយលំហាត់នេះណាអូខេអញ្ចឹងស្ដាប់មួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដូចតទៅ
Page 28. Exercise 2. State. Be alive. Be pregnant. Be sick. Be dead. Be divorced. Be an adult. Be a good driver. Be married. Be employed. Event. Turn 18. Get sick. Be born. Get divorced. Die. Get married. Get pregnant. Get a driver's license. Get a job. Okay, now let me review a bit. I I read, and then tell you where to put. Get sick, put even. Be born, even. Get divorced, even. Be pregnant, state. Be sick, state. Die, even. Be dead, state. Get married, even. Be divorced, state. Get pregnant, even. Be an adult, state. Be a good driver, state. Get a driver's license, even. Be married, state. Get a job, even. And be employed, state. Okay. Look at culture matters, everyone. រឿងរ៉ាវក្នុងវប្បធម៌ឬវប្បធម៌ព្រឹត្តិការណ៍វប្បធម៌ណា In most English speaking country, children usually have just one surname, family name, the fathers. Is this the same in your country? Everyone understand this one? If you understand, just answer yes or no. You understand this one? Do you understand culture matters? គេអ្នកទាំងនេះអាចឆ្លើយបានទេតើជា culture matter មែនទេ Okay. Culture matter មែនទេ Okay. អញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះឆ្លើយមួយមើល culture matter មែនទេសុកនាងស្រីមួយទេស្រីខូចស្រីខូចពិសាលយល់រឿងហ្នឹងទេយល់ទេឆ្លើយយល់មិនយល់បានទេបើសិនជានេះឆ្លើយបានទេសុភ័ក្រសុខសុភ័ក្រ Oh Linda Hello Linda can you speak Yes. Linda Okay យល់ណា Okay អញ្ចឹងមានន័យថាចេះនៅក្នុង culture matters នេះគឺគេសួរយើងថាគេប្រាប់យើងណាមិនមែនគេសួរគេប្រាប់ថានៅប្រទេសអង់គ្លេសដែលនិយាយភាសាអង់គ្លេសគឺគេប្រើតកូលតាមឪពុកណាតកូលតែមួយគឺតាមឪពុកចុះប្រទេសយើងដូចគ្នាទេដូចណាប៉ុន្តែប្រទេសយើងមានសិទ្ធិប្រើតកូលម្ដាយក៏បានតែនៅស្រុកប្រទេសនិយាយអង់គ្លេសមិនបានទេដាច់ខាតត្រូវតែប្រើតកូលឪពុកណាប្រើតកូលក្នុងករណីតែមួយគត់គឺករណីដែលប្រើតកូលម្ដាយករណីតែមួយគត់គឺករណីដែលម្ដាយនោះមិនមានប្តីទេអូខេគាត់មានកូនតែមិនមានប្តីហើយក៏មិនបញ្ជាក់ថាប្តីគាត់ជានរណាដែរណាអូខេគេមានសិទ្ធិមានកូនដោយមិនបាច់មានប្តីនៅប្រទេសនិយាយភាសាអង់គ្លេសណាតែនៅប្រទេសយើងអត់បានទេមានកូនលើកលែងតែយើងលែងគ្នាទេបើថាមិនតាន់លែងគ្នាមានអ៊ំតាន់បានរៀបការមិនតាន់អីតែមានកូននឹងរឿងលើណាមិនរឿងអីទេគ្រាន់ថាគេនិយាយដើមតែប៉ុណ្្នឹងអូខេឥឡូវយើងនិយាយពី grammar និយាយពី present perfect និង past perfect grammar នេះខ្ញុំបានបញ្យល់នៅក្នុងវីដេអូ clip ហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលវីដេអូ clip បានណាសម្រាប់ grammar មួយនេះឥឡូវខ្ញុំសូម review បន្តិចអ្នកទាំងអស់គ្នា grammar គឺកាលណា present perfect គឺយើងប្រើទម្រង់ subject បូកនឹង have ឬក៏ has ក៏បាន has ក៏បាន have plural has singular បូកនឹង verb 3បូកនឹង verb 3ណាបូកនឹង verb 3គេចាប់ខ្ទង់ទី3អូខេ
ដល់ពេលអាហ្នឹងគឺស្មើនឹងpresent perfect ណាស្មើនឹង present perfect perfect ណាហើយមួយទៀតគឺ subject បូកនឹង head បូកនឹង head បូកនឹង verb 3 verb 3ហ្នឹងគេសັບខ្ទង់ទី3អូខេគឺសັບខ្ទង់ទី3មិនទៅគឺអ្វីទៅហៅថាគេសັບខ្ទង់ទី3នៅតាមគ្នាអូខេគឺអានេះហៅថា past perfect ណាអូខេនៅក្នុងនេះpresent perfect ប្រើយ៉ាងម៉េច past perfect ប្រើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងការវីដេអូឃ្លីបខ្ញុំបានបញ្យល់តាមឯកសារនេះអ្នកទាំងគ្នាមើលនេះឯកសារនេះ past perfect និង present perfect present perfect គឺប្រើសម្រាប់នេះឧបមាថានេះជា past នេះជា present អញ្ចឹង present perfect គឺកើតឡើងនៅទីនេះហើយតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងមើល I got married នៅ10ឆ្នាំមុនអញ្ចឹងបើយើងចង់និយាយបើសិនការរៀបការរបស់យើងមិនទាន់លែងគ្នាទេអញ្ចឹងរៀបការយើងនៅធម្មតាអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា I've been married for 10 years ឃើញទេអញ្ចឹងក្នុងការប្រើ present perfect គេប្រើជាមួយនឹង auxiliary verb have បូកនឹង past participle ឧទាហរណ៍នេះ She has gone to Paris since 10 days ago អូខេចំពោះ present perfect ប្រើឡើងយើងដឹងហើយគឺស្ថានភាពនៅក្នុងអតីតកាលតមកដល់ឥឡូវឬបទពិសោធន៍យើងដែលមិនចាំពេលវេលាច្បាស់លាស់កើតក្នុងអតីតកាលប៉ុន្តែមិនចាំពេលវេលាថាកើតឡើងពេលណាទេយើងអាចនិយាយជា present perfect បានជាបទពិសោធន៍នៃជីវិតណាហើយទម្រង់នៃ present perfect ប្រើ affirmative negative យ៉ាងម៉េចសូមមើលណាឬក៏សូមមើលវីដេអូឃ្លីបឡើងវិញខ្ញុំបានបញ្យល់ហើយណាហើយបើឆ្ងល់ចាំសួរខ្ញុំពេលក្រោយបានតាម Telegram ពេលណាក៏បានការប្រើ for សម្រាប់ចំនួនពេលវេលា for យើងច្រើនបកប្រែចំនួន as in សម្រាប់ចំណុចមួយនៅក្នុងអតីតកាលអូខេឧទាហរណ៍ពីរនេះយើងមើល We've been here for 10 minutes we've been here since 9:30 ឃើញទេអញ្ចឹងអានេះចំនួនអានេះចំណុចអញ្ចឹងបកប្រែចំនួនអានេះបកប្រែចាប់តាំងពី I past perfect past perfect គឺប្រើក្នុងអតីតកាលហើយចប់ក្នុងអតីតកាលដែរប៉ុន្តែត្រូវមានសកម្មភាព2សិស្សបានសួរខ្ញុំថាតើបើប្រើ past perfect តើតែមានសកម្មភាព2ឬទេត្រឹមត្រូវតែមានសកម្មភាព2បើប្រើសកម្មភាពតែមួយយើងប្រើតែ past simple ទេមិនប្រើ past perfect ទេអញ្ចឹងកាលណាយើងប្រើ past perfect លុះត្រាតែយើងចង់និយាយសកម្មភាព2សកម្មភាពមួយកើតចប់ហើយតសកម្មភាពមួយទៀតយើងមើលនេះយើងដល់អាយុ18ឆ្នាំបន្ទាប់ក្រោយពី18ឆ្នាំហើយបានយើងទទួលបានការងារធ្វើអញ្ចឹងការទទួលបានការងារធ្វើនិងការអាយុ18ឆ្នាំគឺស្មើក្នុងអតីតកាលទាំងពីរប៉ុន្តែសំដៅលើសកម្មភាពអ្នកទាំងអស់គ្នាសកម្មភាពវាមិនដែលកើតឡើងដំណើរគ្នាទេគឺអាចកើតមុនក្រោយហើយអញ្ចឹងអាមុនប្រើ past perfect អាក្រោយប្រើ past simple អាហ្នឹងក្នុងករណីវា past tense ទាំងពីរយើងមើល Ed had turned 18 before he got a job អញ្ចឹងបាន18ហើយបានគាត់ទទួលបានការងារធ្វើអូខេហ្នឹងខ្ញុំបញ្យល់ជាសង្ខេបបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់មើលលម្អិតសូមមើលហើយសូមមើលវីដេអូឡើងវិញហើយបើមិនយល់ស្វាគមន៍ជានិច្ចសួរខ្ញុំពេលណាក៏បាននៅក្នុង Telegram ផ្ទាល់ខ្លួនឬ Telegram ជាក្រុមណាអូខេអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងនេះលំហាត់ទី1 Think about something in your life that started in the past and continuing now For example I've been taking karate classes for 3 years គឺយើងចាប់ផ្ដើមរៀនការ៉ាតេកាលពី3ឆ្នាំមុនហើយតមកដល់ឥឡូវនេះ I start taking karate classes 3 years ago and I'm taking them now okay how about your life I can give you an example of my life I would say that I had been
teaching English for over 20 years ខ្ញុំបានរៀនភាសាអង់គ្លេសលើសពី20ឆ្នាំហើយណា Now think about two events in your life in the past ឃើញទេ two event មានព្រឹត្តិការណ៍ពីរតែហ្មងដាច់ខាតទៅតែមានពីរ in your life in the past and that have ended which one happened first for example okay I had learned to drive before I bought a car អញ្ចឹងចំពោះជីវិតពិតអ្នកនរគ្នាសរសេរដោយខ្លួនឯងឥឡូវខ្ញុំអាចសរសេរជីវិតពិតរបស់ខ្ញុំជូនអ្នកនរគ្នាបាននៅទីនេះខ្ញុំអាចនិយាយថា I had learned English before I taught English student English like this okay and number two when to use present perfect when to use present perfect when to use past perfect okay when to use present perfect when to use past perfect okay so don't worry I already explained so I don't explain again I explained already so please go back to exercise 3 so circle the correct word for each sentence for example number 1 I've used this book for or seen more than 2 months so when we use for we refer to a number of time a period of time right so how about number 2 she had enough she had bought the dress before or after he invited to the party so which one before or after យើងប្រើ before ឬប្រើ after We use before. good thank you Linda I really need your voice so silence number 3 I've known my English teacher for or since January what you use since yeah, good thank you 4 you know all students your voice really motivate me okay really make me enthusiastic ធ្វើខ្ញុំរំភើបអរខ្លាំងណាស់ឲ្យតែអ្នកនរគ្នានិយាយណា okay number ខ្ញុំដឹងថាជួនកាលយើងអត់និយាយដោយសារយើងអត់ដឹងថាត្រូវឆ្លើយមិនណាប៉ុន្តែយើងអាចអត់ដឹងថាឆ្លើយមិនដល់និយាយថា I don't know teachers ក៏បានឬ I don't know sir ក៏បានណា okay so my parents have been married for or since 20 years for or since okay for good and then before I started the English course I had or have never met and many of my classmates have or had or have I had good thank you and last one number 6 how long has or had the internet existed How long has good has ព្រោះថាអ៊ីនធឺណិតនៅតែមានអត់ទាន់បាត់ទេណា okay in speaking everyone talk about it work with a partner អញ្ចឹងយើងនិយាយមួយមិត្តភក្តិយើងណា ask and answer question using present perfect and past perfect for example A did you win the soccer match yes I did had you practiced a lot before the match yes I had do you have an MP3 player yes I do how long have you had it I had it since I was 15 okay now very sad story there's about a special family reunion យើងនឹងអានរឿងដ៏ក្រៀមក្រំមួយណាប៉ុន្តែមុននឹងអានសូមមើលសំណួរ3សំណួរ2នេះសិនណាប៉ុន្តែសំណួរ3មិន2ណាប៉ុន្តែគេយកពាក្យ reunion សិន reunion មានន័យថាម៉េច a reunion is when people come together
ការរួបរวมឡើងវិញមានន័យថានៅពេលដែលមនុស្សយើងជួបគ្នាឡើងវិញអាហ្នឹងគេហៅថា reunion ការជួបជុំគ្នាឡើងវិញអញ្ចឹងសំណួរសួរ3 Does your family have reunions តើគ្រួសាររបស់អ្នកមានការជួបជុំឡើងវិញទេ How often ញឹកញាប់ទេ Who comes តាណាមក Okay for my answer to you is that my family usually have a reunion on ancestor day or called Changmeng Day គឺថ្ងៃឆេងមេងក្រុមគ្រួសារខ្ញុំតែងទៅជួបគ្នាជាដូនមួយមកពីខេត្តណានៃមួយចូលប្រជុំគ្នានៅកន្លែងសែនភ្នោណាគឺនៅគេហៅថា ancestor day ឬក៏យើងអាចនិយាយថា Changmeng Day តាមភាសាចិនណាតើនរណាមកគឺច្រើនតែអ្នកដែលនៅពីចម្ងាយមកស្រុកកំណើតណាច្រើនតែអ្នកនៅឆ្ងាយ Who comes I would say that usually the remote relatives okay relative ដែលនៅឆ្ងាយគាត់មកអូខេយើងមាន reunion រាល់ឆ្នាំប៉ុន្តែឆ្នាំនេះ very sad we can't reunion because of the pandemic of COVID-19 and we also had a miserable life and now look at this reading I found you at last together again after 50 years okay អញ្ចឹងយើងឃើញមានការអត្ថបទអានយើងមើលជារួមសិនមានពាក្យគូបន្ទាត់ពីក្រោមយើងដឹងថាពាក្យគូបន្ទាត់ពីក្រោមគឺជាពាក្យដែលគេឲ្យយើងរៀនតើវាមានន័យថាម៉េចអូខេមានដូចជា apart មានដូចជា surviving broke up cope with យើង reading គេមានពីរទំព័រណាfound out and gave up yeah we have about how many words we have 6 words and one already gave to you cope with how about 2 3 4 5 6 okay and then we have number about pronoun like number 1 with pronoun her what this pronoun her refer to Glory Harold David John or Ted okay or who else and number 2 there so they refer to what person what people and then 3 he refer to what her again number 4 so number 5 she number 6 her and number 7 my and number 9 number 8 them and number 9 we អញ្ចឹងចំពោះ pronoun នៅចិត្តលេខហ្នឹងសំដៅទៅលើអ្នកណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនសាច់រឿងជាសង្ខេបមុននឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអានណា Okay this is a story of a family that the mother left home and then the father had to look after 5 children and the youngest one very difficult for the man to look after is that a baby so the man gave the baby for adoption because he cannot cope with the baby the man cannot look after the baby and after that 50 years later the baby that were given for adoption back to reunion with their brother and sister and successfully after 50 years they reunion that's the story អូខេរឿងរ៉ាវគឺមានន័យថាគ្រួសារមួយត្រូវបានប្រពន្ធចោះចោលទុកកូនឲ្យ5នាក់ឲ្យមើលហើយក៏ឪពុកនឹងគាត់ជាមនុស្សប្រុសគាត់មើលបានកូនធំដែលកូនតូចជាកូនង៉ែតគាត់មើលបានទេអញ្ចឹងគាត់ក៏ឲ្យកូនង៉ែតនឹងឈ្មោះ Gloria ទៅគ្រួសារមួយចិញ្ចឹមយកទៅប្រទេសអូស្ត្រាលីបាត់ទៅ50ឆ្នាំក្រោយ Gloria គាត់ចង់រកបងប្អូនគាត់ក៏ខំប្រឹងរកក៏បានសម្រេចមកជួបគ្នានៅប្រទេសអង់គ្លេសឡើងវិញនេះគឺ Gloria ណានេះជាឈ្មោះ Gloria ហើយនេះគឺជាបងស្រីឈ្មោះ Ruth យើងមើល Gloria ហាក់ដូចជាចាស់ជាងបងស្រីណាបងស្រីដូចជានៅក្មេងជាងតាមរូបភាពនេះណាអូខេហើយប្អូននេះមិនមែនប្អូនធម្មតាប្អូនពៅទៅទៀតណាហើយ Gloria នេះRuth នេះឈ្មោះ Ruth គឺបងស្រីបងប្អូនទៅទៀតអញ្ចឹងបងប្អូននិងប្អូនស្រីដូចជាប្អូនស្រីនឹងចាស់ជាងណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកតែស្ដាប់រឿងនេះជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដោយមានការអានជូនណាឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញការអាននេះជាមួយនឹងការបកប្រែខ្មែរជូនអ្នកទាំងអស់គ្នា
អ្នកទាំងគ្នាមានបានអានរឿងនឹងហើយនៅគ្រាន់តែប្រាប់ថាអានឬអត់មកណាអត់អីទេមានបានអានទេឥឡូវសួរ Linda មួយ Linda មានបានអានរឿងនឹងនៅ An hơi trường ạ. Okay, very good, thank you. And how about exercise? Have you completed all exercises? Yes, sir. Okay, very good, thank you. So now listen again, everyone, and thank Linda that you have already watched and already have done exercises. You really make a helpful for me, a helpful participation. I mean, a helpful participation to my lecturing today. So let's read with me all together. Page 30. Exercises 2 and 3. I have found you at last, together again after 50 years. Two sisters are going to meet again after being apart for 50 years. Ruth Cable of Bristol, England, said that it will be an emotional reunion with her sister Gloria, who now lives in Australia. Gloria is flying to the UK next month after looking for her family since 1986. Big sister Ruth had also searched for Gloria for more than 30 years. The family reunion will include two surviving brothers, David and Philip, as well. The sisters were separated after their parents' marriage broke up. Ruth's father, Harold, was left to take care of 5 young children, but he couldn't cope with baby Gloria, and he gave her up for adoption. Gloria's search began after she moved to Australia in 1979. She started looking when her adopted father gave her details about her family. That's when she learned about Ruth and her brothers. But her search nearly ended very quickly. She soon found out that her brother John had died. She was so devastated that she nearly gave up looking. But she returned to Bristol 6 times over the years, always looking for her family. Then Gloria asked friend and former police officer Ted Jones to help. Ted found Ruth, whose name had changed from her maiden name of Young. Gloria called Ruth. Talking to Ruth and my brothers, it felt like I had known them for years. Gloria is planning a month-long trip to England to get to know Ruth and her brothers. There will be lots of hugs and tears, said Ruth. Gloria and I have discovered that we have so much in common. Okay, thank you for your listening. Now, everyone, look at the exercises. 1. Gloria is Ruth. What? Is Ruth? Sister. Good. How old is Ruth? How old Father. is Father. Very good. Father. David and Philip are Gloria's. Yes. Brother. Brother. Good. John was Harold's. John was Harold's Son. son. Good. Ted is Gloria's Friend. friend. Very good. Now we have sequence. What is sequence? លំដាប់ណាមុននឹងយើងចូលដល់ sequence សូមមើលការណែនាំមួយណា help reading ជំនួយក្នុងការអាន identify verb forms to understand sequence គេថាយើងសម្គាល់តម្រង verb ត្រង់ present past ហ្នឹងណាគឺយើងអាចយល់បាននៅលំដាប់នៃសាច់រឿងណា Okay. When you know the sequence for events, you can understand the story better.
identifying the verb forms used in the story help you to put these events in order អូខេគេថាពេលដែលយើងដឹងពីលំដាប់នៃព្រឹត្តិការណ៍អ្នកអាចយល់រឿងកាន់តែប្រសើរអញ្ចឹងការសម្គាល់ទៅលើកិរិយាសព្ទតម្រងកិរិយាសព្ទនឹងឯងដែលប្រើក្នុងរឿងជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យអាចដាក់ព្រឹត្តិការណ៍ទាំងឡាយទៅតាមលំដាប់បានណា For example Ted found Ruth whose name had changed past perfect and this is before Ted found Ruth ឃើញទេយើងអាចដឹងចឹងបានអញ្ចឹងយើងមើលលំដាប់នេះ number 1 លំដាប់នៃសាច់រឿងណា number 1 their parents marriage failed and number 2 who know that number 2 yes number 2 Gloria was adopted and number 3 Gloria moved to Australia number 4 Gloria's father told her about her family and 5 Gloria started trying to define her family and 6 Gloria asked Ted to help her number 7 Ted found Ruth okay number 8 Ruth and Gloria spoke on the phone អញ្ចឹងសាច់រឿងគឺមានប៉ុណ្ណឹងឥឡូវយើងមើល pronoun ម្ដងណា pronoun Ruth mean number 1 her and number Linda you have answer for this number 6 ค่ะ number 6 and the word her okay and Gloria number 4 her and then number 5 she and number 7 mine okay good very good thank you number 7 my and Harold number 3 word he and Ruth and Gloria number 2 there and number 9 we okay good there and number 9 we good and last one number 8 them good thank you you're right okay អញ្ចឹងបងប្អូនឥឡូវយើងមើលពាក្យម្ដង alive not dead រតនាហត់ហើយសំទោស Linda ហត់ហើយឥឡូវរតនាម្ដងមករតនាមានចម្លើយឯងរតនានូរតនាមានចម្លើយឯងអត់មានលោកគ្រូ អត់មានអត់ទេអញ្ចឹង Linda ដដែលពឹងលើ Linda ទៀតដែរ alive not dead what is it surviving okay surviving យើងអាន surviving ណាអូខេមាន Linda មួយជួយខ្ញុំថ្ងៃនេះអត់សូវហត់ not together មិនមានតែមួយមានប្រហែលអ្នកដែរពីមុនហ្នឹងណាអូខេ apart អ្នកខ្លះគាត់និយាយអត់បានអញ្ចឹងណាមានអ្នកចូលរួមច្រើនដែរប៉ុន្តែវាមានបញ្ហា
Number 4, stop working or functioning correctly. broke up, Broke up. And number 5, stop. gave up, Gave up. And number 6, found out. found out. Good, found out. Okay, we have finished. And now look at the song. Do you like this song, everyone? អ្នកទាំងនេះចូលចិត្តចម្រៀងហ្នឹងអត់ My Crazy Family សម្រាប់ខ្ញុំអត់ចូលចិត្តទេព្រោះចម្រៀងនោះដូចតែមិនទេថ្លង់ស្ដាប់ទៅហើយយើងមើលរូបភាព A B C ABC 1 a nuclear family គ្រួសារតូច a single parent family គ្រួសារដែលមានឪពុកឬក៏ម្ដាយតែម្ខាង an extended family គ្រួសារធំអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាមើលតើរូបភាពណាត្រូវនឹងឈ្មោះគ្រួសារ 1 with letter C and 2 letter A and 3 letter B okay មិនបានគ្រួសារតូចគេហៅ nuclear family ណាគឺមកពីពាក្យ nuclear ហ្នឹងគឺមានន័យថាថាមពលតូចបំផុតតែខ្លាំងបំផុតនៅលើពិភពលោករបស់តូចជាងគេគឺអេឡិចត្រូនអញ្ចឹងថាមពលនុយក្លេអ៊ែរគឺថាមពលអេឡិចត្រូនណាអញ្ចឹងថាមពលអេឡិចត្រូនអត់ត្រូវការថាមពលអីជំនួយវាទេវាមានអេឡិចត្រូនបូកដកអញ្ចឹងវាតែងតែបញ្ចេញប្រតិកម្មរហូតប្រតិកម្មរបស់វាគឺថាមពលដោយរន្ទះអញ្ចឹងបើគេដាក់វាក្នុងធុងមួយវានឹងផ្ទុះជារន្ទះនៅក្នុងហ្នឹងហើយទៅជាភ្លើងទៅជាវត្ថុសកម្មទៅជាកម្លាំងអូសទាញដ៏ខ្លាំងអញ្ចឹងរបស់កាន់តែតូចកាន់តែខ្លាំងអាហ្នឹងយើងដឹងតែណាក៏ខ្លាចដែរនៅក្លេអ៊ែរខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែជារបស់តូចជាងគេបំផុតលើលោកណាអញ្ចឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគាត់បាននិយាយថារបស់កាន់តែតូចកាន់តែខ្លាំងណាអូខេយើងមើលសម្ោចនឹងមនុស្សអ្នកណាខ្លាំងជាងគឺសម្ោចនឹងដំរីណាដំរីខ្លាំងដល់សម្ោចទេសម្ោចអាចអូសទម្ងន់លើសពីខ្លួន5ដងបានឯដំរីអាចអូសទម្ងន់ត្រឹមតែតិចជាងទម្ងន់របស់វាទេណាអូខេមនុស្សក៏អញ្ចឹងដែរអាចលើកទម្ងន់តែទម្ងន់ដែលប្រហែលខ្លួនឬក៏តិចជាងខ្លួនទេឯសម្ោចអាចលើកទម្ងន់លើសពីខ្លួនវា5ដងណាអញ្ចឹងគេឲ្យស្ដាប់ចម្រៀងមួយនេះហើយដាក់ថាតើអ្នកគេច្រៀងមួយណាមុនច្រៀងដំបូងគឺ letter E នេះ letter E number 1 គេច្រៀង The discotheque has closed where we used to go to dance. My sister just got married and she's gone to live in France. My mother hasn't smiled much since my daddy disappeared. And my brother's just too busy with his flying high career. For number 1. And how about number 2? What letter, everyone? Number 2? Number 2 with letter B. Okay, number 2 with letter B. Number 3 with letter A. And number 4 with letter C. And number 5 with letter D. So 1, 2, 3, 4, 5 here, just the order of the song. Which one the singer sing first? Okay. Would you like to listen the song now, everyone? តើអ្នកចង់ស្ដាប់ចម្រៀងម្ដងទៀតទេឥឡូវហ្នឹងចម្រៀងខ្ញុំចាក់ជូននៅក្នុងវីដេអូឃ្លីបហើយខ្ញុំដាក់សំឡេងជូនឲ្យស្ដាប់ទៀតតើចង់ស្ដាប់ម្ដងទៀតទេអូខេអញ្ចឹងអត់ឆ្លើយមានន័យថាអត់ចង់ទេណាអញ្ចឹងយើងមើលលំដាប់នៃចម្រៀងតើគាត់ច្រៀងហ្នឹងតាមលំដាប់អ្វីខ្លះ 1 The singer's sister got married. 2 he left home គាត់ខឹងគ្រួសារគាត់ញញហើយគាត់ចាក់ចេញពីផ្ទះបន្ទាប់មក number 3 he went to Boston left home and he went to Boston and then number 4 he met a girl and number 5 he started a family and number 6 he
call his family. And number 7, he decided to return to his home. Okay, finish. Okay, now we have order already. So after listening, match underline word in the song to the definition. The underline like settle down, no word from home. I'm going to hit the road. Remarried. The smiles back on her face. Going back. Used to go. In flying high career. So one good and well paid job. Flying high career. How about often when? Anyone have answer? Often when? Used to go. Used to go. Good. Used to go. I'm leaving. I'm leaving. Going to hit the road. Okay, I'm going to hit the road. Very good. And married again. Remarried. Okay, remarried. Remarried. Return. Returning. Returning. Going back. Good. Very good. Going back. She's happy again. She's happy again. គាត់សប្បាយម្ដងទៀតគឺ The smile back on her face. Good. The smile back on her face. Okay, the smile on her face. No news from home. No No news. word from home. Good. No word from home. The last one. Settle down. Okay, settle down. Good. Settle down មានន័យថាកសាងគ្រួសារណា settle down កសាងគ្រួសារឬតាំងទីលំនៅណា settle down. Okay. After listening, circle true or false. Number 2, he has a stepfather. True or false? គាត់មានឪពុកចុងគាត់នឹងចង់និយាយអ្នកចម្រៀងហ្នឹងណាគាត់មានទេ stepfather ឪពុកចុង True or false? True. Okay ព្រោះម្ដាយគាត់ទៅរៀបការអញ្ចឹងមានន័យថារៀបការឡើងវិញអញ្ចឹង True ណា His father doesn't have a daughter. True or false? False. Okay. He has a father. True or false? True. Okay, true. Linda, why you not answer? He has not an uncle. ក៏អត់មានពូទេ True or false? Fall. Fall គាត់មានគាត់ទៅនៅមួយពូគាត់នៅ Boston ណាអញ្ចឹង fall. Okay, pronunciation វាមិនសូវសំខាន់ទេព្រោះវានិយាយពីរឿង I ជួនកាល pronoun e ជួនកាល pronoun I អញ្ចឹងយើងធ្វើមិនដឹងគឺតាមចំណាំដូចមេរៀនពីខាងដើមមិញ verb pattern មេរៀនទី2អញ្ចឹងគឺតាមចំណាំទេគ្មានក្បួនចាំថាធ្វើមិនឲ្យត្រូវមានទេមិនមែនដូចគណិតវិទ្យា2 + 2 = 4មិនមែនអញ្ចឹងទេណាភាសាមិនដូចគណិតវិទ្យាទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានពាក្យនេះទាំងអស់ជូនអ្នក Live goodbye sin die sister child ring divorce life kids my and wife អូខេអញ្ចឹង I និង Y នឹងជួន E ជួន I មិនទៀងណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាគេឲ្យយើងស្ដាប់ហើយបែងចែកពាក្យមកនៅហ្នឹងអញ្ចឹងមិនសំខាន់ទេលំហាត់ហ្នឹងព្រោះយើងទោះបីយើងមិនរៀនក៏ចេះដែរហ្នឹងឥឡូវយើងមើលកន្លែង conversation ណា
conversation ហ្នឹងតពីសាច់រឿងរបស់Dylan ហើយនឹង Ken និយាយពីសន្ទនារបស់គាត់នៅទំព័រ27ឥឡូវយើងចូលមកទំព័រនេះក៏តរឿងហ្នឹងហើយបន្តមកអ្នកនរគ្នាស្ដាប់ហើយឆ្លើយនៅសំណួរទី2តើមួយណាត្រូវ A និង B circle 1បន្តមកយើងស្ដាប់ហើយយើងបំពេញយកពាក្យក្នុងប្រអប់នេះយកមកបំពេញណាអូខេអញ្ចឹងNumber 2, listen to the next part of Ken and Dylan's conversation. What do they decide? A. They decide on a time to meet next weekend. They decide to talk on the phone next weekend. A or B? A or B, everyone? A or B? តើជា A ឬជា B ហើយហ្នឹង B B good very good គាត់បបួលគ្នាជួបគ្នានៅចុងសប្តាហ៍ប៉ុន្តែខាងម្នាក់ទៀតថាចាំសួរប្រពន្ធសិនណាចាំសួរប្រពន្ធសិនអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការសួរប្រពន្ធគាត់សិនគាត់មិនចេះទៅទេអញ្ចឹងគេក៏ដូរផែនការថាអញ្ចឹងចាំនិយាយគ្នាតាមទូរស័ព្ទក៏បានដែរណាអូខេអញ្ចឹងម្នាក់ឈ្មោះKen ហ្នឹងគាត់ល្អគាត់ធ្វើការអីសួរប្រពន្ធសិនណាអូខេអញ្ចឹងយកពាក្យនេះមកបំពេញ Number 2 what you complete can speak you are right anyhow I better be going ខ្ញុំគិតលាសិនហើយអញ្ចឹង why don't we can you complete that why don't we Linda you have answer Yes sir why don't we យើងដាក់អីកន្លែងហ្នឹង why don't weអីគេកន្លែងហ្នឹងដឹងទេ Get together, teacher. get together okay good why don't we get together sometime soon យើងប្រហែលយើងមិនជួបគ្នាពេលខ្លះទៅយើងប្រុសៗដល់ស្រាប់ឲ្យជួបគ្នាភាគច្រើនផឹកណា Absolutely I love to and then យកពីអីក៏ដឹង I love to how about next weekend okay how about next weekend and then next week and then can speak well I'll need to check with my wife first ខ្ញុំសុំប្រពន្ធខ្ញុំសិនណា okay and then answer and one more can I call you on the weekend sure here's my card say hello to your family for me បកបែរតែម៉េច say hello to your family for me បើយើងបកតាមពាក្យនិយាយសួស្ដីទៅកាន់គ្រួសាររបស់អ្នកឲ្យខ្ញុំផងតែយើងបកតាមន័យវាពិតប្រាកដមកគេថាផ្ដាំសួរសុខទុក្ខគ្រួសារអ្នកផងផ្ដាំសួរសុខទុក្ខគ្រួសារអ្នកផងណាអូខេ I will ខ្ញុំនឹងសួរ thanks hello from me as well មានន័យថាសួរសុខទុក្ខពីខ្ញុំផងដែរចំពោះគ្រួសារអ្នក Okay number 6 Ladies and gentlemen answer number 6 Great to see again to see you again Ken yeah you too and then take care and last one is Be in touch. be in touch okay be in touch
អូខេអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងនេះគឺចប់ត្រឹមនេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាមានអីសំណួរសួរទៀតទេមានទេមានសំណួរសួរខ្ញុំទេអត់មានអត់ទៅ អូខេប៉ុន្តែ complete homework ណា homework ពីមេរៀនគឺមេរៀនទី3នេះនៅទំព័រ37ប៉ុន្តែ complete ណា homework មេរៀនទី3គឺមាន listening មួយហើយ listening ខ្ញុំបាន copy ទម្លាក់ឲ្យរួចហើយគឺ listening 3.9 ណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់ listening នឹងឡើងវិញនៅក្នុងក្រុមដែលខ្ញុំបានទម្លាក់ឲ្យពីសប្តាហ៍មុននោះយកទៅស្ដាប់ទៅហើយធ្វើលំហាត់ហ្នឹងជ្រើសរើសចម្លើយ A B ឬ C មួយណាត្រូវបន្ទាប់មកលំហាត់ទី2តើមានពាក្យណាខុសគេក្នុង4ហ្នឹងមានមួយខុសគេតើមួយណាខុសគេសូមគូសមួយហ្នឹងណាហើយបន្ទាប់មកគឺយើងឆ្លើយនឹងសំណួរនឹងចម្លើយយើងបំពេញចម្លើយទៅនឹងសំណួរមកថា why don't you call me this weekend តើឆ្លើយយ៉ាងម៉េចសូមគូសឲ្យត្រូវណាបន្ទាប់មក conversation between a man and a girl conversation here you start make the conversation in order for example 1 so hello long time no see how about number 2 number 3 number 4 until number 6 okay so that's the end of this morning and thank you for you all paying most attention to my teaching this morning and goodbye for people in YouTube. Okay, thank you for 2 students that joined. I know that you have comment the name and the ID already. So for people in YouTube, bye bye now and see